Ya, ah bah ya, mikro neuze. Evit komañs kwa. Ya, ya. Gwir eo, lavaret 'm eus deoc'h, e parkeier bio e vez gwelet. Pad ur penn-abad, me zo oc'h ober bio 'boe tost 30 vloaz, o Hag pad ur penn-abad, dek vloaz marteze, 'm eus ket bet gwelet outo tamm ebet e-touesk ar plant patatez. Peogwir tro-dro, kompren a reoc'h, ba e vez louzaouet kement e veze ket gwelet e outo e parkeier. Nemet er bloavezh, oh ta ta ta, aze 'moa gwelet unan pe zaou, oh am boa komprenet diouzhtu e oa cheñch ebet ganin-me. Abaoe bep bloaz ez meus e-barzh an drevad patatez em eus doriforet hag e rankan mont Da beta da glask anezho. Evel ar vugale zo bet gwelet er film. Ah ya, mont a rez da... Ba ar re gentañ ez an da bakañ anezho, ya. Da lazhañ anezho gant va bizied. Ah! Ra ket trouz, hein. Me boulenn un tammig kaoc'h a zo, ya. Ar re vras Hag ar re ar preñv preñv rous aze an aze zo heugus! N'eo ket brav, met a-benn ar fin. Hag ouzhpenn e reolennoù al labour-douar bio, bon, ez eus memestra e vez aotreet louzoù memestra. Louzoù naturel 'giz ma vez lavaret hag a zo n'int ket graet dre ar produioù chimik hein. Nann, n'eo ket arsenik na plom na traoù a seurt-se, nemet bakteri. Ar bakteri az a da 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 bakañ an dorifora hag e ne zrebont ket ken, setu e varvont. Voilà. Klañv, klañv. Ya, bez eus quoi, bez eus produioù giz-se. Ah ben lavarin ket bruderezh evit ar produioù mod-se, met ha penaos, ya, met ar produiñ-se n'eo ket ken efedus eget ar produioù chimik kreñv quoi, evel-just. Ar pezh zo da lavaret eo outo, ar re-se, e galleg vez lavaret ez int photosensible ar produioù-se. Da lavaret eo, gant gouloù an deiz, an ultraviolet, e vez kollet ar vertuz outo. Setu perak e rankan mont Da serr-noz, gant va trakteur hag ar pulverizateur ivez, hein, giz ur peizant mat em eus ivez ur pulverizateur, unan kozh. Met bon, norm memes tra. Hag e vez skuilhet an dra-se war an delioù, just a-raok an noz. Perak abalamour ar produioù mod all vije, vije, vije nullet gant an heol, met ivez abalamour d'an eur-se, An amprevaned all n'int ket ken tro-dro. Hag ouzhpenn-se ar gwenan. Ar gwenan 'za da guzhat pa, pa deu an noz. N'eo ket gwir denezañ. Setu, ur wech kuiteet ar gwenan, bon, ez on trankil a-walc'h da vont ivez da lazhañ an dorifored e bio. Setu, bremañ marteze lod a grede, a soñje dezho, oh e bio ez eo tout tout hep louzoù, n'eo ket gwir, n'eo ket gwir. Bet ez eus louzoù aotreet e bio. Setu ar pezh am boa lavaret. Hag un amezog din, a zo ur farser, er veg e anv ivez, o tribediñ hennezh, A lavare din, ah, te, bio, te 'z a da dretiñ Ha ya, ha diouzh an noz ouzhpenn, quoi, evit nompas bezañ gwelet. Ha petra ranker klevet, memes 'ta? Gwelloc'h bezañ bouzar a-wechoù, hein? Ya, setu. Setu ar pezh am boa da lavaret war va, va micher din-me, quoi. Ya. Setu ma vez tro all a c'houlenn? Ha goulennoù, ya. Piv 'neus dastumet...